Madam, Misie, bonswar, bienveni dan laktialite sa samdi la. Dan Goodlands azordi, Premie Minis finn dir ki ni mafia, ni lopozision pou kapav anpes gouvernman kontigne so konba kont ladrog. Sef gouvernman finn osi kalifie lopozision dantipatriot e finn denons bann tantativ pou detrir larmoni sosial. Minister Lasante finn gagn Gold Award pou so travay dan lalit kont COVID-19. Public Service Excellence Award 2020 finn fer yer swar dan Ebene. Vizit deta Prezidan Sesel dan Moris pe demare demin. Wavel Ramkalawan ki pou diriz enn delegasion pou dan pei ziska le 1 desam. Ek deor, rapor Observatwar Inegalite finn pibliye so rapor, La Réunion li departman pli pov de Lafrans. Dan Goodlands azordi tanto, Premie Minis finn salie travay bann ofisie l'ADSU ki met zot lavi an danze pou konbat mafia ladrog. Pravind Jugnauth ki ti pe inogir sinkiem Muga Sports Complex finn deklare ki ni mafia ni lopozision pou kapav anpes gouvernman kontigne so konba kont ladrog. Sef gouvernman finn osi kalifie lopozision dantipatriot e finn denons bann tantativ pou detrir larmoni sosial. Se sinkiem Muga Complex ki pe ouver. CEO Mauritius, Sherry Singh, finn dir donk ki se enn bonn inisiativ. Pravind Jugnauth ki finn osi revinn lor asa terin dan Angus Road, li'nn fer resortir ki li pa pou les kikenn zwe avek so lintegrite, seki explik bann aksion legal ki li pou pran apartir lindi. E nou propoz ou asterla ekout enn extre deklarasion Premie Minis. Mo gouvernman, nou'nn met kom priorite aktivite fizik, spor, pou enn rezon bien, bien sinp. Parski nou le le bien-être de la population. Ou zordi, li ankor pli inportan pou nou donn sirtou bann zenn loportinite pratik bann aktivite fizik. Parski nou koz bann fleo dan nou sosiete. E biensir, ena ladrog. E la, nou finn temwagne, nou finn trouve ziska ki pwin mafia ladrog, zot pre pou ale, pou zot kapav kontigne fer zot komers de lamor. E permet mwa, ankor enn fwa, salie lamemwar de enn woman police constable, Raghu, ki finn enn solda, ki finn tonbe dan so travay. Mo salie li pou so kouraz, so determinasion dan sa konba ki nou pe amene la. E mo sir nou tou finn boulverse kan nou finn get bann sirkonstans ki manier li finn perdi so lavi. Se enn krim atros. E bann koupab bizin gagn bann pinision ki zot bizin gagne. Mwa, mo'nn touzour salie le travay de l'ADSU. E mo finn touzour donn zot lankourazman ki bizin. E mo kone, gras a sa volonte politik ki nou ena la, kom Premie Minis mo gouvernman, zot moral bien, bien for, e zot plis ki determine pou nou kontigne dan sa mision la. Les ankor enn fwa mo salie zot travay, parski zot met zot lavi an danze. E konbien fwa mo dir sa? E kan mwa mo pe dir sa, ou ena enn lopozision ki nek pe kritike, pe atak l'ADSU, pe rod denigre linstitision, me antouka, ni sa bann mafia la, ni sa lopozision la, pa pou kapav anpes nou al delavan avek nou konba. Kone zot pe esey detrir larmoni sosial par enn konportman indign. E zot tou inn vinn ansam la, inn marye pike. Nou a trouve sa, sa lopozision marye pike. Nou, nou pe fer travay konstriktif. Nou, nou pe fer travay pou lepep. E Goodlands zordi, Muga, li enn lot lexanp de ki manier nou asim nou responsabilite. Mo le kontigne ankouraz nou bann zanfan, lazenes, nou bann gran dimoun osi, pou zot kapav ena enn mod de vi ki sin. Sakenn a so fason bizin donn koudme pou sa. Bann paran, bann travayer sosial, bann edikater. E mo dir felisitasion a Mauritius Telecom pou sa linisiativ ki'nn pran pou konstrir bann Muga. Bon, mo dir enn exelan mwayin pou nou kapav fer nou bann zanfan, sirtou nou bann zenn, pran le bon semin. Bann frontliners ki finn travay pou konfinnman ti a loner pou edision 2020 Public Service Excellence Award. Seremoni rekonpans finn fer yer swar dan Sibersite Ebene. Se Minister Lasante ki finn gagn Gold Award pou so travay dan lalit kont COVID-19. Trwa lezot pri, bann Silver Awards, finn atribie a lapolis ek bann lasosiasion ki regroup bann lotorite irbin ek konsey distrik. Dan so mesaz, Premie Minis finn indike ki se enn loportinite pou rekonet travay bann frontliners. Ansien Attorney General, Met Yatin Varma, finn komant konferans de pres anime par Premie Minis Pravind Jugnauth yer lor dosie Angus Road. Yatin Varma dir ki bann explikasion sef gouvernman swit a bann alegasion ki'nn fer kont li konsernan asa bann terin dan Angus Road, zot konvinkan. Reportaz. Lansien Attorney General, Met Yatin Varma, li davi ki bann explikasion ki finn fourni yer par Premie Minis lor dosie Angus Road, li konvinkant. Pou rapel, le chef du gouvernement finn denonse yer ki enn konplo finn orkestre par plizier personn a son egar. Dan sa konferans de pres la, Pravind Jugnauth dir ki li detenir tou bann prev pou soutenir so bann explikasion. Kom boukou bann Morisien, mo ti pe atann laversion du Premier ministre sur Angus Road. Mo pa enn kour de zistis, me seki mo kapav dir, lintervansion ki finn fer, bann prev ki finn montre, e bann dokiman ki finn soumet, zot konvinkan. Mo finn dir li avan, mo mintenir e mo repet li, pa kapav krwar dan seki Badin dir. Pou sertin dimoun, lademagozi, li pena limit. Moris, nou enn eta de drwa. Laliberte dexpresion, li garanti par seksion 12 de la Konstitision. Me sa drwa la, nou bizin exers li dan enn fason ki responsab. Met Yatin Varma finn komant osi laprezantasion de bann resi dan Lasanble Nasional konsernan lasa de bann terin a Angus Road, ainsi ke zot orizinalite. Mo panse ki si bann kopi finn montre, nou espere ki ena bann orizinal. E mo espere ki bann alegasion pa finn fer sinpleman lor bann fotokopi. Parski enn case pa kapav prouve lor baz sinpleman enn fotokopi. Bon, nou tou kone bann fotokopi kapav manipile. Premie Minis finn anonse lor de sa konferans de pres la ki li pou loz bann ka de difamasion ankour de lindi prosin, 30 novam. Apartir demin 29 novam, vizit deta Prezidan Sesel dan Moris pou demare e li pou dire ziska le 1 desam. Sa vizit la de Wavel Ramkalawan pou permet amenn enn nouvo dinamism o nivo relasion ant Moris ek Sesel. Li pou osi ouver nouvo perspektiv pou ranfors kooperasion dan plizier domenn tel ki lekonomi ek komers. Farah Konay, Usha Mossay, Shehzad Juman. Bann relasion ant Moris ek Sesel pa dat depi yer. Kolaborasion la li palpab dan plizier sekter daktivite. Antan ki pei vwazin ek ami, Sesel res enn inportan partner dan zestion plato interkontinantal des Mascareignes. Pou rapel, lakor konzwin finn pran efe an mars 2011, li lor lexplorasion e zestion bann resours marinn e egalman laresers didrokarbir. Bizin kone ki bann kod finn deza etabli. Depi trwa dernie lane, enn komite teknik pe travay lor plan stratezik de kozestion e bann rezilta zot konklian. A se zour, de letid finn deza konplete, enn ki finn fer an kolaborasion avek Liniversite de Hambourg, ki konsern lakrout terestr e bann resours vivant a Saya de Malha. Deziem letid, swa EAF Nansen Project, ki finn benefisie soutien FAO, finn permet lelaborasion kartografi bann fon marin de la zone de gestion conjointe. De lot kote, lapes a Moris, kouma dan Sesel, li enn de bann inportan sekter daktivite ekonomik. Avek vizit Prezidan seselwa kot nou, nou pe atann aski nou de pei, zot travay ansam pou devlop davantaz sa sekter la. Kooperasion dan domenn tourism pou osi o sant vizit Prezidan Sesel. Kouma ou kone, Moris ek Sesel zot sel pei dan larezion ki finn kapav stop propagasion COVID-19 lor zot teritwar respektif. Ainsi, nou de pei zot aple pou travay ansam pou elabor bann stratezi pou asir larelans di tourism. Apart lapes ek tourism, Moris pe osi anvi devlop davantaz bann lien dan bann lezot sekter ekonomik. Moris ek Sesel finn partaz dan lepase bann mem evennman istorik, zot zistwar res marke par kolonizasion, lesklavaz e kiltir kreol. Bann lien ki inir nou de pei, zot osi konsern sekter edikatif. Sa bann dernie lane la, bann relasion bilateral pa finn aret progrese, ek asterla nou bizin ranfors nou bann lien ekonomik e komersio e amenn zot a enn nivo siperyer. So Excellence Wavel Ramkalawan, ki pou akonpagne de so madam Linda Ramkalawan, pou diriz enn delegasion ofisiel avek notaman bann minis ek o kad diferan departman inportan de sa larsipel la. Finn prevwar plizier reynion travay ek signatir enn protokol dakor ant nou de pei diran sa vizit prezidansiel la ki pe demare demin avek vizit deta So Excellence Wavel Ramkalawan, Prezidan Repiblik Sesel, ek Premier Dam Linda Ramkalawan dan Moris. Demin, 29 novam, se ver 14 er ki delegasion prezidansiel seselwaz pou aterir dan laeropor internasional SSR dan Plaisance. Nou viziter de mark pou akeyi par Premie Minis Pravind Jugnauth e so madam, Kobita Jugnauth, ek enn parter personalite. Koup prezidansiel seselwa pou fer enn vizit kourtwazi a Prezidan Repiblik Prithvirajsing Roopun dan State House ver 15 er. Lindi 30 novam, plas a enn tet-a-tet avek Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth dan batiman Trezor dan Port Louis, swivi de signatir enn akor prinsip apre enn reynion travay. Delegasion seselwaz pou answit al Aapravasi Ghat World Heritage Site dan Port Louis. Tanto, pou ena enn seri vizit kourtwazi de Sef Ziz Ashraf Caunhye, Speaker Lasanble Nasional Sooroojdev Phokeer ek lider lopozision Dr Arvind Boolell a Prezidans Sesel dan Sugar Beach Hotel. Se laba mem ki pou ena dine deta ki pou ofer par Premie Minis Pravind Jugnauth e so madam, Kobita Jugnauth, a 19 er 30. Mardi 1 desam, Prezidan seselwa pou vizit sit istorik dan Le Morne, answit li pou al dan kartie zeneral COI dan Ebene, kot li pou ena enn sesion travay. E se ver 16 er, mardi, ki Prezidan Sesel, Wavel Ramkalawan, ek Premier Dam, Linda Ramkalawan, pou kit Moris pou Sesel. Lapolis pe kontigne so kanpagn kont violans domestik. Ti ena enn lamars azordi gramatin dan lavil Quatre Bornes. Lokazion pou sansibiliz dimoun lor lansman d'enn aplikasion mobil ki ankouraz bann viktim denons tou ka violans. Azagan Rangen, Natacha Martin-Baou, Thierry Ramassomi. Sa samdi gramatin la, bann inite lafors polisier, bann ONG ki milit kont laviolans domestik ek sosiete sivil finn partisip a enn lamars sansibilizasion. Pankart dan lame, mesaz la ti kler: non a laviolans ek wi a lape. Tipti ek gran, inn oule et prezan. Defile la finn atir boukou dimoun dan bann lari Quatre Bornes, zot tou ti pe avanse o ritm lorkes lapolis. La famille doit être unie. On a besoin d'une famille unie pour faire le progrès dans la famille, dans la société, dans la communauté. Bien, bizin met enn pwin a sa. Le piblik bizin bien konsiantize. E vi ki boukou bann zenn violan, bann agresion domestik, lamezon, tousala, be nou la pou partisipe, pou dir non a laviolans, ki li swa domestik, ki li swa sir larout osi, ok? Vi ki ena boukou bann aksidan ki arive, bann ka bien atros. La violence envers les femmes, c'est un vrai problème. Et donc, nous apporter nos contributions pour dénoncer que la violence envers les femmes, c'est une violation des droits humains. Lapolis finn reiter so lapel pou ankouraz bann viktim pou vinn delavan ek denons bann ka violans. Bann lezot kanpagn sansibilizasion koumsa inn prevwar dan bann semenn ki pe vini. Bi sa lamars la azordi, se ki pou konsiantiz lepiblik de bann servis ki ofer par Police Family Protection Unit e egalman pou ankouraz zot vinn denons bann ka dabi, bann ka dagresion, bann ka de violans domestik pli vit ki posib. Li bon kone ki enn aplikasion mobil nome Lespwar finn lanse ena 3 zour. Laplikasion la, so lobzektif se ed bann viktim violans domestik. Li finn telesarze plis ki 230 fwa ziska prezan ek li ena omwin 30 reket. So fonksionnman, li bien sinp. Enn fwa ki viktim la apiy lor panic button, li zeolokalize. Otan mwayin pou vinn about sa fleo ki pe ronz nou sosiete la. Lekip CSU ti dan Floreal azordi. Tou bann partener konserne ki zwenn pou trouv enn solision a doleans bann abitan sa landrwa la. Samdi prosin, lekip ansam avek CSU pou al dan Tamarin. Azagen Rangen, Urvashi Bikari Banjan. Lekip Citizen Support Unit, an kolaborasion avek MBC, Kool FM, ti dan larezion de Floreal gramatin. Zot ti nonbre ki finn fer le deplasman pou lokazion. E mo ti gagn enn ti problem avek mo papa, zis pou sez roulant. Me mo tap laport CSU, fer mwa gagn nouvo sez roulant. Mo ti zanfan al lekol CDM, mo ti fer enn demars pou li gagn enn ti pansion. E kan mo al Floreal, toutswit zot inn pran mo ka oserye. Me seki mo ti a kontan, mo remersie CSU. Bon travay ki zot pe fer, mo ti a kontan ki sa al plis ki sa, konpran la? Bann dimoun gagn enn ed, bann ki dan problem vreman. Avek soutien de bann parti prenant, CSU pe kontign so tourne ebdomader pou ekout bann doleans di piblik. Bon, le Citizen Support Portal, a se zour, ena dan les 166 000 ka sur le portail, e se bann ka ki pe et rezoli a 85,3 %. Dan larezion de Floreal, ena 3000 ka ki finn anrezistre e pe et rezoli a 80 %. Lobzektif de lemision ansam avek CSU, se amelior le kotidien de bann Morisien pou kapav trouv enn solision a zot problem. Nou, nou la pou et a lekout, pou fer ki bann proze avanse e nou fer enn lapel a bann sitwayin, donn nou zot kolaborasion e nou fer enn lapel a bann otorite, donn nou zot kolaborasion pou ki travay fer, pou ki nou kapav onor nou kontra e nou donn satisfaksion a lapopilasion. Travay ansam, depite nimero 16, nimero 17 avek lemer, pou gete met latet ansam pou nou kapav trouv bann solision pou bienet zisteman sa bann dimoun ki mo'nn trouve ki'nn vini se matin. Samdi prosin, ansam avek CSU pou o Centre de Jeunesse de Tamarin. Observatoire Inégalité finn pibliye so rapor lor povrete dan Lafrans. La Réunion, so to povrete li bien for, swa 25 %. Li klase katriem lor nonb dimoun ki viv avek mwins ki 900 ero par mwa, setadir preske 220 000 abitan ki konserne. Aster-la, nou get nouvel letan avek bann previzion pou prosin 24 er. Aswar, letan pou bon an zeneral lor lil. Tanperatir minimal pou varye ant 17 ek 19 degre lor plato santral ek 21 a 24 degre lor lakot. Tanperatir maksimal pou siperyer a mwayenn avek 24 a 27 degre lor plato santral ek 30 a 32 degre lor litoral. Mare pou ot demin minwi 32 ek 11 er 57, li pou bas 18 er 13 ek demin 6 er 12. Soley pou leve demin 5 er 21, pou li al kouche demin 18 er 36. E se isi ki nou zournal termine, madam, misie. Mersi ou finn swiv li. Bonswar. Le mapping vidéo est une technique de projection d'images sur un mur, un bâtiment ou toute autre surface. Très utilisée dans le secteur du divertissement, elle commence à trouver de nouvelles applications dans d'autres domaines. Voici la nationale 45, la voie rapide qui dessert le littoral de la région du Tohoku. Un immense tunnel est actuellement en construction. La roche est dynamitée pour creuser le tunnel. Avant de mettre en place les charges d'explosifs, la surface de la roche est aspergée de ciment pour éviter les éboulis et assurer la sécurité des ouvriers. Afin de décider où installer les explosifs et en quelle quantité, les ingénieurs doivent connaître précisément l'état de la roche. Mais c'est impossible lorsque sa surface est cachée sous le ciment. Avant, nous devions faire les calculs hors site pour évaluer la dureté de la roche en fonction des endroits et décider où poser les charges explosives. Souvent, les opinions divergeaient et le résultat était loin d'être idéal. Le mapping vidéo offre une solution à ce problème. La surface de la roche est mesurée avant de la recouvrir de ciment. Les données servent à créer une image projetée dessus. La roche tendre est coloriée en rouge, tandis que la roche plus dure est en bleu. Ce guide visuel aide les ingénieurs à placer moins d'explosifs dans les zones tendres pour une meilleure précision et une plus grande efficacité. Utiliser le mapping vidéo nous donne un contrôle beaucoup plus précis sur les opérations de dynamitage. Maintenant, nous n'avons plus à nous inquiéter de faire exploser trop ou pas assez de roches. Cela rend notre travail beaucoup plus efficace. Cette nouvelle technologie, une première mondiale, améliore grandement la sécurité du percement des tunnels. Le mapping vidéo révolutionne aussi le secteur médical. Généralement, les chirurgiens se servent d'un écran qui montre où ils doivent inciser. Pendant qu'ils opèrent, leur regard passe donc sans cesse de l'écran au scalpel. Dans une autre première mondiale, le mapping vidéo a résolu ce problème. Tout d'abord, une caméra infrarouge identifie l'organe à opérer. Sur la base de ces données, une image est projetée à cet endroit pour montrer précisément où inciser. Le chirurgien ne quitte plus son scalpel des yeux. Sur cette maquette d'organe, l'ablation portera sur la zone illuminée en bleu. Un organe vivant palpite toujours. La caméra suit ses mouvements avec une grande précision. L'écart entre le mouvement et la projection de l'image est de 2 dixièmes de seconde, ce qui signifie que le chirurgien voit les choses presque en temps réel. Avec le mapping vidéo, on incise uniquement les parties illuminées en bleu sans toucher au reste. Grâce à cela, la sécurité est renforcée dans mon domaine, la chirurgie du foie. Le mapping vidéo a déjà fortement influencé le secteur du divertissement. Au Japon, son impact va aujourd'hui encore plus loin en transformant les blocs chirurgicaux et les chantiers de travaux.